Azul fell-awen, ɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen ɣer l'émission-nwen La Cause-nneɣ. Alors, ad nɛeddi ad nprésenter les deux équipes, nesɛa une équipe tajdidt. Alors, l'équipe-agi tsemmi l'équipe A, tagi l'équipe B. Ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen. Alors, l'équipe A, nesɛa deg-s Silian, Mumuḥ, Yunes. Afus fell-asen. L'équipe B, ad nuɣal nesɛa deg-s Yasin, Massi et aussi Muḥ. Afus. Déjà, dans la concurrence, hein. Alors, le concept, c'est quoi? Ad wen-poser des questions, le jeu amezwaru, nsemma-yas qui la réponse. C'est quoi? Vous avez 2 minutes. Ad wen-poser une question, ad trépondem. Win ara iḥebsen, yexṣer. Alors, je prends yiwen dagi, yiwen dagi. Tfehmem? Alors, dagi ad ddmeɣ Mumuḥ, dagi ad ddmeɣ Massi. Ad s-d-poser une question, ilaq ad répondre. Win yessusmen gar-asen, yexṣer. Voilà. On est d'accord? Ouais, d'accord. Alors, ad nebdu neɣ xaṭi? Ad nebdu. Vous êtes prêts? Alors, vous êtes prêts? Ouais. Vas-y, alors. L'essentiel, c'est Januar Tsvi. Même si Très bien. I kunwi dayen twejdem? Bon. Massi, Muḥ, c'est bon? Alors, mi d-iniɣ top, top, d'accord? Alors, la première question, ça, les joueurs en JSK. Top. Bon, la première, c'est les jdiden kullec. Vas-y. Kullec. Alors. Vas-y, alors. Jawab. Lexbar. Ḥennac. Ḥennaci. Ḥennaci, Ḥennaci, mačči Ḥennaci. Ancien, ancien, ancien. Ancien. Tidjar. Tidjar, existe. Existe. Parfait, filmer les fous, on dit ici, là, vas-y. Contre Taraji. Medden. Moussa Saïb. Ah ouais. Ancien, ancien. Aïcha, ancien. Ah ouais, c'est. Ɛsi, amek i kan? Ɛsla. Ah. Ɛsla. Aya, aya, aya. Aya, vas-y, ruḥ. Mounir Top. Wagi شحال ancien wagi? Ancien, très ancien. طلع رجلي ذيك المسمع. اسمع قديم. Buɛali, Kusayn. Celui de Léon. Uqasi. Par exemple. Ah. Ah, voilà, خاطر. Ah, non. Mais comment ça va? Ouais. C'est celui. Vas-y, hein. Ouais, c'est bon. Oula. Ah, c'est ça, ça. Par exemple, les joueurs africains. Ah, هذاك اسمه لا. Ah, ماشي. شوف، زعما، par exemple, يموت، par exemple. Parce que c'est les indices. C'est pas les indices. Impossible. Ah. Parce que c'est une خطأ. مثلا صبر. Ah, vas-y, روح. اصبر، اصبر، مازال الرصاصين، مازال السلاح. Et pas d'accord, مازال تايري، مازال vive JSK. راك ديري غير يا joueur، jamais، الويكن، الويكن. لا، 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 لا. بالكالب. ايوه، مازال رقص. هذاك خماس. جمال وعمر. إيه، top, c'est bon. جمال وعمر. جمال وعمر، يا. Alors, Younes, nesɛa di l'équipe A, Yassine di l'équipe B. Alors, vous êtes prêts à me poser la question, neɣ xaṭi? Oui. Theggaḍ iman-ik. Très bien. Alors, on te pose la question, on de l'ordre, d'accord? Acu yezmer ad yessefreḥ lɛebd? Top. Très bien. Vas-y. Un voyage. Très bien. Takeṛṛust luxe. Tura mačči akk yeɛni sortie, sortie. Axxam luxe. Lbank. Bel. إيه، نعم. زواج. Sixième. Bon, c'est bon, c'est bon. إيه، لا، لا، كيلعب في المور. Vas-y, hein. Ma yerric umeddakel. Ad d-yaf axeddim. Tu répondais toujours. يحرش، يحرش. يحرش، يا ودي. Ad rebḥeɣ ṭumbula. Ad terbeḥ l'équipe supporter. Supporter. ايوا. Ad teqbel teqcict teɛjeb-iyi. Ad telḥeq à 100K. Cuf. Ad tzelḥeq 100K. Iserreḥ normal. Llan aṭas a Yasin, aya. C'est ça, concentrez bien. Vous avez que 2 minutes. Une surprise à l'anniversaire, les cadeaux forts. Yewwet-d ccala, ça. Ça doit l'anniversaire, c'est. Yiwet lḥaǧa, lɛibad les Algériens ḥemmlen-tt. Ma d win. Pizza. Rebbi yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tittɛawan. Par exemple, ma tferḥ yemma, ferḥeɣ. Ad terḥeḍ ɣer l'hôtel. Ah, xaṭi, xaṭi. Alors, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, اسمع ذيك التحية. الله يقبح عليك. اسمع، ايه. C'est bon. 4 secondes. ولا اسمع، اسمع. Malheureusement, vous avez perdu là. معليش. Alors, à la dernière question, le jeu. Vous êtes prêts? Asiya akked Muḥ. Asiya, ilaq ad d-tɛawneḍ. Officiel. Aya, صح. Alors, maintenant, la question, ad nebdu lweqt. La wilaya ibeddun s T. Top. Tlemsan. Timimun. Arǧu. Yesɛa lɛesker. Bon, Tebessa. Tinduf. Tamnarast. Tirt. Ih, smaɛ. Fellaḥt ma. Tipaza. Tizi Uzzu. والله ما تحشم. مازال. لا، لا، روح. Non, c'est interdit. حسيت، vas-y. حسب هو كيما مخ خمس. Non, non, tura, tura, vas-y. 2 minutes, يا أخي. Taɣit. Tebessa. Tenniḍ-tt-id, nniɣ-tt-id. Taɣit. Taɣit, bien sûr. Taɣit, taɣit. Bah oui. 58 wilayat. Faux, faux, parce que Taɣit sur la Béchar. La wilaya Béchar. ايوا. Taɣit d la région, amek ad d-tiniḍ Buzgan, ad d-tiniḍ, ruḥ, maɛlic, ruḥ, ḥseb-as. Ih, texṣer. C'est faux, ya. Ruḥ, mazal, ruḥ. Amek, faux Taɣit, aya? Faux, Taɣit. Amek i d-yewwet faux? Xaṭi, kečči. Xaṭi, faux, faux. Ah, juste à concentrer. Ruḥ a Sidi, يعني. D'accord. Sidi, jamais wala txelleṣ des oranges. والله عرفت غير تلقى ما بغاش تحسن، والله. كيف كيف ثلاثة من كيف؟ Bon, merci. C'est bon. Timimun. Ah. Tiwawa. Si mazal yiwet. لا، لا. Yiwet. Tazmert, xaṭi. Non. 10, 9, 8. Timegrat. Timegrat. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Donc, bravo pour l'équipe B. Yes. Et bien dommage pour l'équipe. معليش، معليش، l'équipe. C'est pas grave. C'est pas grave. C'est pas grave. C'est pas grave. Quand même, hein. Bon, en fait, سمعنا خاطر درنا تخسر الناس pour زعما صح chaque fois. Alors, معليش، هذا مازال les jeux نظن. هكا. Alors, on se retrouve la prochaine vidéo avec la même équipe, évidemment, نبدل le jeu.